Zomwe zinkaoneka ngati masewero lero zabala zipatso. Midzi iyi ya Yobe Nkosi, Musa Nkosi ndi Timoti Nkosi tsopano ili ndi magesi ngwee m'nyumba zawo omwe akugwiritsa ntchito mu njira zosiyanasiyana ngati kuti ali mtawuni. Tsopano funso nkumati, kodi zimenezi zachitika bwanji? Zonsezi ndi mnyamata uyu, Kolebu Nkosi, yemwe mwaluso lake anagwira ntchito yodabwitsa kubweretsa magetsiwa m'midzi itatu imeneyi. Mchaka cha 2006, atangomaliza Form 4 yake ku Mzimba Secondary School, anabwerera kumudzi kwawo komwe pa nthawiyo kunalibe magesi. Izi zinamuvuta Kolebe yemwe anali kuti anazolowera magesi ku sukulu. Izi zinampangitsa kuti achitepo kanthu basi. Na ndayenda misinje yonseyi kuchokera ku mtundoko, anthu amaona ngati ndi munthu wopeka, chifukwa ntchito imene ndimagwira ndi ana ang'ono oti zeru zasowa, ane ngati ana opanda zeru, ana ang'ono aja, kuyenda ndi timapaipi apa, tika apa tusungwe apa ndi apa. Kenaka mazi nayika kasungwe poyamba, kuyika kasunguku kukabolabola mafundo aja. Kenaka mazi akatuluka sokolo kuja amatuluka ndi ka pressure ndithu kang'ono. Ka pressure kaja kakatuluka kamazunguza ka turbine kaku diamond kaja. Ka diamond kaja kamatulutsa moto wa 12 volts. Ndi 12 volts ija nimayitenga ukayilumikiza ku inverter, kukhanga ndapanga 220 volts AC, pamene diamond ija ndi ya DC, ndapanga change DC kupita ku AC. Kenaka moto uja nawo utapita nyumba, unazapezeka kuti moto uja kwa ine ukundikwanira, koma chimakhala chowawa kwa zanga pa familia yathu kuti sogwisa nawo.